Найти её значит открыть сердце, понять своё предназначение на родной земле. Звёзды знают об этом всё. И когда жизнь человека ладится, когда всё получается, говорят, что человек родился под счастливой звездой. У нашего города, как и у всей страны, были разные времена, но всегда Ижевск сохранял своё достоинство и славу. И если он продолжает расти и развиваться, каждый год становится чище и краше, значит, наш город родился под счастливой звездой. 249 лет назад отважно Мечтаем и воплощаем свои мечты. История самый яркий символ старого Ижевска. Это лучшие заводские люди, одетые в расшитые золотом зелёные кафтаны. Сегодня зелёные кафтаны Октябрьского района. С праздником! Ура! Песни, танцы и улыбки. Всё это дарит ижевчанам, гостям нашего любимого города. Открытый, и всей семьёю отдыхая, плача не станешь и грустней.